Musica Ma io probabilmente posso anche essere una persona scomoda, ma io non mollo. Ho fatto tutto quello che doveva fare un presidente e l'ha fatto onestamente. Non mollerò mai perché questa città non se lo merita. Adesso sono un po' così, ma io sono incazzato nero. E allora dico solo una cosa. Non mollo! Non mollo! Non mollo! Ma non mollo! Ma non mollo! Non mollo! Ve lo dite, non mollo! Non mollo, ok? Non mollo! Non mollo! Non mollo e non mollo! Non mollo, non mollo e non mollo!